Mışıçığım bar menim, adı da onıñ Zemin. Mırav-mırav mıravlay, sıçannı qaravullay, Qoqlaçıq etip onı qundaqlayım er aqşam. Qundağından o qaçqan, meger men kelip baqsam, Menden qaçma, Zeminim, seni sevem, emin ol. Bu menim böyle bir uzaq bir ümütim edi, amma şükür Allağa, Allahnıñ yardımınen niyetime iriştim. Daa şiirlerim bar, ikâyeçiklerim bar, ümüt etem kelecekte olarnı da neşir etirik. Mektep çağından, beşinci sınıftan men yazmağa başladım. Birinciden, çoqusı men Vatanğa bağışlağan edim şiirlerni, çünki qartana-qarbabam Vatan aqqında pek çoq ikâye ete ediler. Birinci şiirim, endi köçecek edimiz Özbekistandan Qırımğa, 93 senesi edi. O zaman ikâyelerim ve şiirçiklerim Yıldız mecmuasında basıldı. Öyle bir büyük bir müitim, ğayem edi ki, balaçıqlar öz Vatanında yaşap, ana tilini sevip, ğururlanıp, onı temiz laf etip, böyle serbestliknen laf etmege ögrensinler dep niyetlendim. Lafazançıqlar dünyasına seyahat kitapçığımda çoqusı qaramanlar balaçıqlar. Mıtlaq balaçıqlar, amma anda ana-babaları da qoşula. Lâkin bunı qayd etmek ister edim ki, balaçıqlar, olar yani canlı şekilde kösterile, çünki men mektep çağında olğan balaçıqlar, bala bağçasında olğan balaçıqlarnı körip, olarnıñ subetlerini mında kirsettim, yazdırdım mıtlaq. Mında pek çoq balaçıqlar iştirak ete, Meryem olsun, Abdullah olsun, Abduraman olsun, Müslimeçik, olarnıñ bütün lafazançıqlarını men bu kitapqa kirsettim. Daa bir ekinci böyle bir böyle bir büyük ğayem, men mında mıtlaq ana-baba, qartana-qarbaba, balaları arasında olğan subetlerini, yani olar laqırdı etkende, subetleşkende balaçıqlarnen mıtlaq atalar sözlerini qullanıp, oyun olsun, eglenceler olsun, taqmaqmalalar olsun ve ilâhre, yani folklor da kirsetildi mında. Mıtlaq yazdım, bizim belli şairlerimizniñ Büyük ikmetli ibareleri de bar bu kitapçığımda. Em de bir qaç şiirçiklerim kirdi. Mında bir 20 şiir bar. İkâyeçikler, onıñ, bu kitapçıqnıñ özüniñ mündericeler bar. Men bilesem, onıñ sayısı bir 30 sayısı bardır. Men beşinci sınıftan başlap, bütün olğan kitaptaki malümatnı bu küngece topladım. Men bilesem, bu kitapçıq em balaçıqlar içün meraqlı olur, em de büyükler içün.